Salut, nou chaîne YouTube Roston an kolaborasion avek Zepis Kourencha ena plezir pou partaz nou reset kari poule masala an kreol morisien. Pou sink a sis personn, nou pou servi 3 liv lakwis ou blan poule, de pomdeter mwayin anviron 300 gram, de zwayon mwayin koupe an kib, mwatie kop delwil, de gro kouyer lapat lay e zinzanm, enn sase 25 gram ou kat gro kouyer masala Kourencha, ditin, trwa pomdamour antie dan bwat, kotomili ase e disel. Pou koumanse, koup pomdeter an kib e melanz li avek mwatie ti kouyer disel. Sof mwatie kop delwil dan enn marmit lor dife mwayin, answit frir pomdeter pou 7 minit. Melanz 25 gram ou kat gro kouyer masala Kourencha avek enn gro kouyer lapat lay e zinzanm e mwatie kop delo pou fer enn lapat. Pou masala Kourencha, zot kapav swazir san piman, mwin for ou siper for, depandan zot preferans. Dan mem marmit ki ti frir pomdeter, azout poule, enn edmi ti kouyer disel e enn gro kouyer lapat lay e zinzanm. Melanz li bien e les poule frir pou anviron 10 minit. Apre 10 minit ki poule finn frir, azout ditin, de zwayon ase, masala ki ti prepare, melanz tou bien e les li rousi lor dife mwayin mem pou 5 minit. Apre 5 minit, azout trwa pomdamour antie dan bwat, mwatie kop delo, pomdeter ki ti frir, melanz tou bien, kouver li e les li kwi lor dife mwayin pou 10 a 12 minit. Finalman, azout kotomili ase par lao. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kourencha. Kourencha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kourencha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kourencha, le goût authentique de l'Inde. Nou espere ki zot finn apresie sa ti reset bien sinp la. Mersi e a la prosenn.